الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. صراط الذين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Setelah kita membicarakan sifat nafsiyah, sifat wujud, sifat yang tidak akan bisa dibicarakan kisah zat kecuali kalau orang itu ada. Apabila ada, baru kawa dikisahakan urangnya. Apabila kadada, maka kada kawa dikisahakan urangnya. Adapun sifat-sifat lain, seperti yang di awak kita aja, misal, kita misal kada beisi kemampuan kudrat, tapi kitanya masih ada. Kita kada beisi ilmu, bungul, tapi kitanya masih ada. Tapi kalau sifat wujud, urangnya nang kadada, kada akan kawa mengesahakan. Kada kawa mengisahakan urangnya kecuali dengan sifat wujud. Maka dari karena itu dinamakan wujud ini dalam ilmu tauhid dengan nama sifat nafsiyah, sifat yang digantungkan kepada zat. Artinya, kada kawa dikisahakan si zat kecuali dengan sifat wujud. Amalannya di muntung la ilaha illallah. Amalan di dalam hati selalu ingat akan kisah adanya Allah Ta'ala. Kisah itu nampak dan jelas. Kala langit dan bumi serta isinya berubah-ubah dari tiada kepada ada, daripada ada kepada tiada, maka perubahan itu mengisahkan bahwa Allah itu ada. Jadi hati kita memandang kepada kisah adanya Allah, muntung kita membaca la ilaha illallah. Jadi apapun yang kita lihat, apapun yang kita dangar, itu nyata kisah Tuhan ada itu nampak. Nampak banget. Nah, memperkuat ingatan itu tadi, muntung membaca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kemudian kita sambung dulu masalah sifat yang kedua, namanya salbiyah. Kotak yang di bawah. Sifat salbiyah. Halaman 8 lah. Nah, sifat salbiyah ini lima buting kotaknya. Pertama, qidam. Kedua, baqa. Ketiga, mukhalafatuhu lil hawadits. Kaampat, qiyamuhu ta'ala binafsih. Kalima, wahdaniyah. Nah, lima buting ini dalam ilmu tauhid ngaran sifatnya adalah salbiyah. Bahasa kita Banjar, salbiyah itu meniadaakan yang tidak layak, yang tidak patut, yang kada pantas bagi Allah Ta'ala. Maka lima buting sifat ini meniadaakan sesuatu yang kada layak, nang kada pantas lawan Allah Ta'ala. Sifat yang pertama, qidam. Maka diawalilah maknanya dengan tiada. Jadi sifat salbiyah ini maknanya itu, awal maknanya tiada. Jadi qidam tiada bepermulaan. Artinya kalau bepermulaan Allah Ta'ala itu kada patut, kada layak, kada pantas. Maka diandaki tiada, tiada bepermulaan. Jadi ditolak, ditiadaakan, dimustahilakan bepermulaan lawan Allah. Jadi bepermulaan itu kada mau ada lawan Allah. Artinya kada bepermulaan. Kada bepermulaan. Nah, manakala kada bepermulaan, artinya sidin itu urangnya kada diulah. Nya kada baawal. Jadi yang namanya Allah itu urangnya, adanya sidin itu qidam. Artinya qidam, kada baawal. Kanapa jadi kada baawal? Karena qidam termasuk sifat salbiyah. Jadi baawal itu dihapus, ditolak, ditiadaakan. Karena baawal itu kada layak, kada patut, kada benar lawan Allah Ta'ala. Nang benarnya Allah Ta'ala itu kada beper, nah, jelaslah. Paham? Amunnya sidin bepermulaan, sidin nih bepermulaan, berarti sidin diulah jua. Nah, berarti nang maulah sidin nih nang jadi Tuhan. Ya lah? Nah, kalau sidin nang maulah Tuhan tadi tu bepermulaan jua, berarti diulah jua pulang. Selama orang itu selalu bepermulaan, maka orang itu diulah. Bujur kada? Bila bepermulaan diulah kada? Nah, kalaunya kada diulah, kada dijadiakan, harusnya orang itu kada beper, amun bepermulaan, sidin tu pasti diulah. Bujur kan? Nah, amunnya kada diulah, kada dijadiakan, maka sidin wajib bersifat qidam. Karena mun diulah, kada lainnya kita. Apa bedanya kita? Kita ya Tuhan, Tuhan ya kita. Nah, perbedaannya Tuhan itu qidam, kita kada. Ya kah? Kita ini baawal, Tuhan pang kada baawal. Jadi yakinlah kita seyakin-yakinnya bahwa Allah Ta'ala yang kita tuhanakan, yang kisahnya nampak di alam semesta, urangnya ini kada diulah, kada dijadiakan. Dan gawian sidin bauulah haja. Bauulah haja. Mun diulah urang kada. Mun sidinnya baulah menjadiakan, tapi sidinnya kada dijadiakan. Kanapa jadi kada dijadiakan? Karena sidin kidam. Karena sidin kada baau. Nah, pahamlah? Paham? Nah, harus belain. Kidam Allah, kita baawal. Maka anugerah daripada Allah yang harus kita rasa-rasa, yaitu pertama, diadaakan sidin. Imbah itu diumurakan sidin panjang umur. Imbah tu pang bapindah masuk dulu ka alam barzah. Balum lagi akhirat. Kenapa? Kiamat balum. Pas kiamat kena hanyar bapindah ka alam akhirat. Semenyaan orang habis sudah di dunia. Nang ada hanya satu negeri namanya akhirat. Imbah itu pang satu golongan ke surga, satu golongan ke mana? Ke neraka. Jadi, terima kasih banyak lawan Allah yang memberikan kesempatan kenyamanan hidup. Dan alhamdulillah, di dunia ini aja ketahuan ciri, bukan pasti, ciri mana ahli surga, mana ahli, cuma ciri, mendung bukan berarti belum tentu hujan. Alhamdulillah kita orang Islam. Alhamdulillah kita orang nang penyembahyang. Alhamdulillah kawa bepuasa. Alhamdulillah kawa mengaji. Itu ciri-ciri ahli surga. Dan urang nang baiman lawan Allah kaya sudah di dalam surga. La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Nang ngaran pusang tu kadada lagi. Nang ngaran sakit hati tu kadada lagi. Kanapa? Karena inya merasa banyalam di dalam laut nikmat dan kanyamanan. Jadi kada merasa lagi nang ngaran kada nyaman tu, inya kadada. Nang ada tu nyaman terus. Mulai inya lahir sampai wayah ini nah. Walaupun nang ngaran hidup, ya kaya itulah hidup. Kena garing, sakit kapala, sakit parut, belum lagi duit habis, baju hilang, jilbab cuntan urang, sandal putiki urang, belum lagi. Tapi dibanding nikmat yang Allah datangakan, masih tabanyak nikmat. Dan nang dijulung Tuhan itu pun, itu tuh, itu sagan manapas dosa kita. Nang ada di awak kita ditapasakan Tuhan, nang ngaran batatapas pasti bagisang. Artinya, wajar aja tah bila dapat bala tu sedih, ngaran digisang urang. Wajar aja tah bila dapat bala tu model kaya manangis, ngaran gin Ditapas urang. Tapi imbah tuntung batatapas pang. Pahadangan batatapas dulu digisang urang, apalagi lawan sikat kawat. Mun tagarnya bilang berikit banar. Tuhan sayang, sikat Tuhan lawan sikat kawat. Artinya balanya tu gonol-gonol, musibahnya gonol-gonol. Cuma dibanding nikmat, masih tabanyak nikmat pada bala. Itu gin bala nang datang tadi sagan manapas dosa kita. Lalu barasih. Pas mati, pas tuntung batatapas, ya nang bacahaya muha ta. Kaya bulan purnama. Bulan purnamanya aja hiri lawan inya. Bungas inya pada bulan purnama. Kanapa? Tuntung ditapas. Garing bapuluh-puluh tahun. Tapi senyum aja. Sabar aja. Kebetulan pulang anak kadada meheraninya. Sakudi beisi anak. Berapa? 20 ikung. Tiap bulan betianan. Banyak beisi anak, tapi kadada nang manggaduhinya. Senyum aja sidin. Kada papa, jar sidin. Aku manggaduh inya semalam ikhlas. Aku kada menuntut inya baik lawan aku, jar sidin. Senyum aja. Pahabisan tatapasan mati sidin. Artinya dosa habis, rigat habis, mati, senyum asli keluar. Saat senyum sidin di dunia, sidin senyum menyandang bala. Saat sidin meninggal dunia, sidin senyum, senyum bahagia. Melihat surga wadahnya sidin. Kanapa jadi sidin tahan? Karena sidin bapikir masih banyak nikmat dibanding bala. Masih tabanyak nikmat dibanding napa? Umur 40 tahun hanyar sakali sakit gigi. Masih banyak napa? Nikmat lagi. Dari 40 tahun sakali sakit gigi, berarti banyak banar nyamannya. Dari 40 tahun hanyar nang batis lumpuh, umur 40, berarti sebelum 40 batis ni kawa dipakai. Masih banyak nyamannya. Nah, lumpuh sampai 20 tahun, sedangkan kada lumpuh 40 tahun, berarti itu banyak waras lagi. Cuma dahanu leh. Nah, dahanu. Kada ingat. Mudahan ini nang hadir, nang mandangarakan di radio nih, mudahan kita barataan. Nang ngaran di dunia ni pasti ada musibah. Bila batuha aja tu sudah pasti dapat musibah. Ya kalo? Macam-macam musibah nang datang nih. Cuma mun dihitung, dikali-kali, tabanyak nikmat jua pada musibahnya. Sampai ujar Al-Quran, "Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha." Seandainya kamu ingin habis menghitung nikmat Allah, maka kada habis-habis kamu menghitungnya. Artinya, banyak banar nikmat Tuhan tu, jadi pang kada sing habisan dihitung. Nah, mudah-mudahan ni nang hadir, coba pang muha tu tersenyum gitu nah, jangan merangut. Muha maaf sudah lutung, hirang, merangut pulang lah. Laki pian kasian, handak manggayai kada kawa, handak senyum. Jar nang laki cagar perang dunia ke-10. Coba pang, anu jar urang wahini, santai aja tu nah. Santai aja. Santai aja muhanya kaya apa garang. Jadi kelihatan tuh dari wajah dan muha nitu bahagia tuh memancar. Ini model kaya menyandang gunung 10 biji. Ditakuni oleh nang kawan, "Kenapa?" jar. "Duit dada," jar. Jadi jar nang kawan, "Lawas lah sudah, hanyar sehari." Nah, coba pikirakan, asalnya baduit ai. Mbah tu kada baduit sehari, kada papa kalo. Nyaman ai situ bapandar jar. Situ ada duit jar. Jadi jar kita, "Handak kah?" Gengsi seorang minta-minta jar. Padahal hati handak ai minta. Nah, buka belek kada bebaras, buka kulkas jaka kosong, banyala ja kada. Mati kulkas. Mungut di watun, mahayal bebungulan. Tu belakang rumah tabang pisang. Pisangnya pulang ada bisi lah. Nah, pina menguning sudah. Galapung kada bisi. Balah maalang-alang. Jangan balah habis lah. Cari minyak lamak. Sanga. Kada gagampangan, buat tiga biji. Makan ha tenang, sadang panasnya tah. Kada bisi mentega, gula. Kada bisi gula, mentega. Maksud ulun, cuba jangan dianggap masalah kaitu nah. Jangan dianggap masalah. Kada beisi minyak lamak. Ricik pisang nih. Ya lah, ricik. Cucuk lawan belah lidi. Banam. Cari di Banjarmasin ini adalah sate pisang. Nah, pian barang makan sate pisang. Mencari panas saja nih. Mencari panas. Nya makanan panas-panas sedikit tuh nyaman. Ini putar-putar. Titikan banyu mata. Sadang panasnya, handak ai di piring lagi. Makan, nyaman haja. Karak gin nyaman mun lapar. Apalagi pisang. Coba pang jangan diulah masalah kaitu nah. Kada kawa jua manabang pisang, pisang kada beisi. Berani ya. Tasbih bisi ai lah. Katik ai tasbih nah. Napakah? Garing awak, 2 hari kada makan. Bahabar lawan kula kadada nang meheraninya, handak baurut kadada duitnya, apalagi ke dokter maginnya ai larang lagi. Bebangat garing. Tapi inya senyum aja, santai aja. Mengeluh kada, pusang kada. Sampai mati. Matinya gin urang kadada nang tahunya. Hidup soronganan di rumah. Jaka kada angin nang mahabari, bau nih. Kada tahu masyarakat. Han. Mamandii aja talambat, roh sidin sudah ke surga. Mamandii manyambahyangakan aja talambat, rohnya sudah ke surga. Kenapa? Urangnya lawan Tuhan tahu batarima kasih. Jadi amalan kidam, kalau Allah kada baawal, kita baawal, maka wajiblah kita selalu pandai-pandai berterima kasih atas barang yang selalu baru datang dalam hidup kita. Hinak hanyar. Apaannya ja hanyar. Talinga kita ni hanyar. Mbah samalam lawan wahini lain lah. Waktu samalam lawan waktu hini sama lah. Lain. Berarti ni bapanjang umur talinga nih. Jaka dipagat Tuhan, buruk talinga. Berarti ni bapanjang tarus. Mbah tu didangarakan Tuhan pulang. Alhamdulillah. Hanyar bangun guring bulikakan Tuhan. Saat guring diambili Tuhan. Pandiri ja urang guring tu kada mandangar. Nya ditarik Tuhan pandangarannya. Yang, oh, yang. Dibincalakakan mata mintu nah. Babulik nya. Nya diambil Tuhan pas jam subuh, bulikakan Tuhan pulang di mata, di telinga. Cara Tuhan membulikakan tu ya macam-macam ai. Gugur dari ranjang lah, tabangun. Urang manyatuk lonceng di rumah, takajut. Atau laki nang bakamih, nah hidung pian. Macam-macam ai. Nah, syukur-syukur Tuhan membulikakan siang tadi pulang, pagi tadi. Kaini pulang kita. Melihat, mendangar, berjalan, bapandir. Terlalu jahat adab kita mun kada pandai berterima kasih lawan Allah Ta'ala. Cara kita berterima kasih kepada Allah, ingatkanlah nikmat di dalam bala. Jangan kada kaingatan masih banyak nikmat Allah dibanding bala dan musibah. Masih banyak. Paling mbah di atas umur 40 batis ni sakit, semalam mang kada. Paling di atas 40 mata ni kabur, semalam mang kada. Paling di atas 40 nang umur talinga ni kanu. Jar nang laki handak karak kayang, iyo kita ka pangulu jar. Pandangar bini handak sarak. Bini muar badahulu jua sudah. Handak karak kajang ya, yang jar nang laki. Yo kita ka pangulu jar, ha. Pandangar bini ni handak sarak. Bini sakit badahulu jua sudah. Paling itu di atas 40 nang talinga tu anu jurang wahini nama saliwang. Tetapi mendangar lagi, ha, ya. Ha, ya itu tah. Unggut, unggut, paham lah nya kawan dah ya. Kada mendangar kaya apa. Tapi sebelumnya bang, oh, banyak nikmat Allah talinga. Pandai-pandailah berterima kasih. Maksudnya masih banyak hitungan waktu nikmat dibanding hitungan bala dan musibah. Apalagi nang gonol-gonol nikmat di awak kita ni ada, iman ada, Islam, nah tiket masuk surga sudah kawa nukar. Surga tu biar nang samitir kali samitir, surga jua ngarannya. Biar VIP, lawan di atas VIP tu VVIP, cuma rumah sakit. Nyaman lah hidup. Biar di VIP, tapi di rumah sakit. Biar samitir kali samitir, tapi di surga. Hakun mana pian? Hakun di surga. Kena nyaman ai manggunuli. Bakahandak bagunul am inya. Mun nang VIP nitu ngaran gin rumah napa? Sakit. Semewah-mewah rumah tapi kada nyaman. Di mana? Di rumah sakit. Semewah-mewah bangunan pulang kada nyaman jua, penjara. Biar pip, no, penjaranya VVIP, wah, layanan segalanya ada, tapi penjara. Nah, mudahan ini berataan nih bubuhan ahli surga. Satu dulu amalan, pandai-pandai maharagai lawan Tuhan. Contoh sederhana aja pulang. Babisa-bisa ai maharagai barian laki tuh. Ya kalo? Nang mambari tangannya laki. Namun tauhid, siapa nang menjulungi rezeki? Nah, maka belajar sudah. Laki tukang beca, misalnya, haragai nang rezeki datang dari laki ini hakikatnya dari Allah. Kalau udah yang kecil begini kada bisa menghargai, datang di mana yang besar kawa menghargai? Nang halus ja kita kada menyukuri, apalagi nang ganal. Karena nafsu kada pernah puas kecuali dengan syukur. Dapat 5.000 kada bersyukur, apalagi sejuta ada harapan bersyukur. 5.000 aja engken, apalagi sejuta, kada harapan pemurah. Kada jar mun nang dapat sejuta tu nyaman bersyukur. Mana? Sejuta handak pulang labih. Dibari 3 juta pulang handak pulang labih. Sa'labah fakta nyata. Kada usah dicoba-coba lagi. Cukup Sa'labah itu zaman Rasulullah. Kita ini zaman Rasulullah jauh. Urang di zaman Rasulullah, di zaman wali ja kalah lawan nang janji dunia. Apalagi zaman wala. Kaya kita nih. Datang laki mambari duit 25.000, cium pang tangan laki tuh, ya Allah. Hirang-hirang tangan, tangan laki. Hal seperti ini model kaya apa ya? Model kaya apa ya lah, model asa ngalih maamalakan lah. Padahal nah mencium itu ja dapat 25. Dapat 25. Daripada kada dapat lalu. Cium nah. Ludahi. Iya kah? Maharagai kuitan nang mambari duit cukup sebagai bukti. Kalau orang ingin menghargai Allah, nih haragai makhluk sidin dulu, nang dikirim sidin dalam kehidupan kita. Aneh. Laki membari sehari sejuta, ya masih kurang. Allah. Jadi jar nang laki, besamut kepala unda jar. Jadi jar nang bini, pian jua pang kada membasuh tu nah gula di kapala. Han bini ni oon jua. Sian. Mudahan ni nang hadir ni nah. Coba pang datang laki tu nah membeca, disambut pang. Lapas lo tatapasan. Iih. Ini belukup di bawah ranjang. Tidak ada penyesalan itu bedahulu. Biasanya penyesalan itu pas sudah kuitan meninggal hanyar bapikir handak bakti lawan kuitan. Pas sudah laki kada bihinak lagi, hanyar nang waktu nang sidin hidup. Kalau ingin menghargai Allah, hargai laki, hargai kuitan. Dan kadang-kadang, maaflah ni nang nini-nini ni nah. laki pian jadi kai. Haragai pang kai. Sian kai. Mulai lagi anum kai bahirang bapanas mancariakan duit sagan nini. Karna waktu yang mambuat kai kada kawa bagawi lagi. Handak maninjak sapida sakali pernah tajungkang turun jumbatan. Handak manggawi ini tangan sudah kada mampu lagi. Kai pun istirahat. Karna kada bagawi nang bini muntung bore. Gerunum-gerunum, "Makan apa kita kainya?" Ujar nang kai, "Makan nang ada." "Apa nang ada?" jar nang nininya. "Nang apakah? Nang apakah?" 15 tahun bajuang mancariakan rezeki, kawa nukar rumah, kawa ini, kawa itu. Saat sidin tuha, kenapa kita menjauh? Kenapa kada heran-heran? Kayapa handak basyukur lawan Allah, nih nang di hadapan ni ja kada disyukuri. Kada diterima syukur seseorang manusia kepada Allah kalau inya kada pandai menyukuri makhluk Allah Ta'ala. Hadis. Nah, bulik ni lalu ja datang ta. Minta maaf ulun nya. Terida ulun. Maka mangiau laki ni nang kai ni. Yang lah ja. Uma kai babunga-bunga. Ujar kai, "Masya Allah, kada papa yang ai." Ujar kai jua. Nah. Tapi salah lah yo, kada salah jua lah. Nini bakiau ayang, kai bakiau ayang, salah apa yu? Kadada salahnya, malah lagi nang, "Oh, kainya," jar. Nah, nitu asa kada nyaman lalu. Ubah, ubah cinta. Masya Allah, lagi anum, menuntun lawan laki. Lagi anum datang laki disambut, bari duit pang. Wayahini ya Allah guring. Sana pian sana. Kada kawa, kada kawa ulun guring lawan pian. Bau awak bau. Batukan haja. Sian kai. Ya Allah, ya Tuhanku, ujar kai. Belum dikubur sudah sendiri. Pian mun mahayal penderitaan laki tu nah, titik banyu mata pian. Siannya tuh kai. Nah, kai tu jua kadang-kadang nini nih sebaliknya handak mamarak lawan kai, bajajauh haja nang kai, bajajauh. Nang muha bilang kumal ini, rambut jadi hantu, putih malulu. Takakajut aku bangun subuh, kukira hantu katahu biniku. Kai kada baadab. Lagi anum ni nang manapasakan saurang baju, lagi anum ni nang manggaduhakan anak saurang, lagi anum inya nang mambarasihi rumah saurang, sakarang sudah jadi nini. Rambutnya putih, kulitnya kumal, awaknya kurus. Apakah kai mencintai tubuh atau mencintai hati? Ujar. Minum dulu nah. Jamu. Sian nini. Tangis nini sujud. Ya Allah, hidup sendiri kaya di dalam kubur. Semalam rayuan-rayuan maasyikakan, sakarang yang kurasa. Napa jar nang lagu ini napa? Nini benyanyi tengah malam. Sakitnya di sini aja nih. Sian nini. Allahu Akbar. Mudahan semenyaan himung, mudahan semenyaan bahagia. Niat ulun hanya satu, Ini bab qidam, bab Allah Subhanahu wa Ta'ala harus kita napa? Kita syukuri, kita selalu pandai-pandai berterima kasih lawan Allah Ta'ala. Ya Allah. Mudahan, mudahan. Jadi kadada lagi bab sedih. Sedih tu ada. Tapi mun dihitung-hitung, baapa berlarut-larut sedih? Masih banyak nikmat yang harus disyukuri. Ya Allah. Sakitnya di sini, jarnya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nah, mun nang hadir ni nala maamalakan tunggal gamatan, laki-laki pian pasti himung. Nah, kena laki pian merasa dibaiki oleh pian, inya pasti baik jua lawan pian. Ini kayapa laki handak baik? Laki ditunjuk di dahi. Untung laki kada mambalas lawan tetunjuk nang ada. Han, dimapa lagi ulun nih. Tapi di sini pinanya kadada pang nang wani lawan laki. Mambanteh ada. Jangan, jangan. Kasihan, kasihan. Sekurus-kurus ya tetap laki. Mentang-mentang laki 85, 8, 90 sudah, sian laki. Laki kesian mana? Diurutakan. Sentuhan tangan pian itu masih terasa nikmat di hati laki pian. Bujuran. Kena pian munnya tuha-tuha. Ini bubuhannya ni anum-anum lagi. Nih, rambut aja putih. Umur anum berapa? 80. Anum lagi, ya bayi ajaib. Urang tuha kada kaitu pang. Urang tuha pas di dewasa. Qidam, Allah kada baawal, kita baawal. Apa aja hanyar dibari Tuhan, pahinakan hanyar, isukan tadi dibulikakan Tuhan. Talinga hanyar, isukan tadi dibulikakan Tuhan. Asal guring, asal guring, bangun, syukur aja lagi. Nah, lalu apabila kita pandai-pandai maharagai nikmat Allah dan pandai-pandai bersyukur kepada Allah, insya Allah Tuhan akan menambah-nambah kebahagiaan dan kedamaian di dalam hati kita. Lalu muntung ini rancaki membaca alhamdu. Nah, apaan aja alhamdulillah. Nah, bari ni nang anum-anuman ni kuitan mambari duit sedikit, tarima, jangan gurunum-gurunum. Tukarakan sidin HP asal babunyi ha. Kawa me-SMS, kawa manalipun. Sudah ai. Gunanya HP dasar kaitu jua. Kada HP lagi, kada zamannya lagi maai HP nang kaya ini. HP bebungulan ini. Jadi jar nang uma, ni gin aku tahu kada upah batatapas bungul ai. Nukarakan ikam HP supaya ikam ada jua bisi HP. Ya Rasulullah, kasihan kuitan. Coba pang balik ikam nang batatapas, kuitan minta duit, ayo. Balik pang. Ikam nang batatapas, seminggu sidin gajihan 200 ribu. Ikam pulang nang batatapas, kuitan mangetek pulang di rumah. Batu kuitan minta duit 500 ribu. Adalah ikam jadi pikiran. Bayangkan sidin sudah bapanas bahujan manapasakan baju urang sagan mancari duit, sagan sorang makan lawan minum. Laki pang kaitu jua. Nang bini-bini nang pina batatagih lawan laki nih, cuba pang. Biar semiliar bisi duit, jar laki unda handak dua. Camuh utak bini. Jadi mudah-mudahan pandai-pandai aja tah. Babinian kena masuk neraka gara-gara kada pandai basyukur, itu aja amalannya. Jadi mun handak masuk surga, basyukur. Ini bubuhan kula-kula nih nang mangaku kula guru Juhdi, bari supan wani lawan laki. Ngaku kula. Oh, guru Yahudi itu kula unda. Kula di mana? Tadi pang sepupu dua kali kawan. Kula kah kada kah, nang penting lawan Allah. Pandai-pandai bersyukur, pandai-pandai berterima kasih. Sebagai penutup, man lam yashkurin nasa lam yashkurillah. Barang siapa kada pandai berterima kasih lawan manusia, Allah kada terima terima kasih seorang hamba. Barang siapa kada berterima kasih lawan orang tuanya, Allah kada terima terima kasihnya. Barang siapa kada pandai berterima kasih lawan lakinya, Allah kada terima akan syukurnya. Barang siapa kada pandai berterima kasih lawan gurunya, Allah kada terima syukurnya. Barang siapa kada pandai berterima kasih dengan Rasulullah, Allah kada terima syukurnya. Maka banyak ucapan terima kasih yang harus kita amalakan, yang harus kita laksanaakan. Setidak-tidaknya ucapan terima kasih ini menunjukkan hati kita telah dibukakan oleh Allah, dibersihkan oleh Allah, kada rigat, kada kotor. Orang yang bisa mengucapkan terima kasih berarti hatinya bersih. Orang yang kada bisa mengucap terima kasih berarti orang itu kada bisa menghargai pemberian orang. Sekecil apapun nikmat itu kadang-kadang menentukan akan segalanya. Pian bisi duit 999.000, tapi handak sejuta. Berapa nang diperlukan? 999.000. Berapa lagi? Berapa? Jangan pernah menghina duit 1.000, karena dengan 1.000 total baru dapat sejuta. Jangan pernah menganggap 1.000 itu sedikit. Kadang-kadang dia menentukan segalanya. Jangan pernah menganggap sebiji nasi itu kecil. Siapa tahu di situ berkahnya. Jangan pernah menghina akan anugerah Allah, walaupun kecil pada pandangan mata, tapi siapa tahu di situ Allah ridha kepada kita. 1.000 memang kecil, tapi inya nang menyempurnakan menjadi sejuta. Tanpa kehadiran inya, kita kada kawa nukar barang sejuta. Tetap kurang dan selalu kurang. Tinggal mudah-mudahan kita pandai-pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, tesumbalit, tegulung, alhamdulillah, jar sidin. Tahangkup, teduduk, paku pulang di burit, alhamdulillah, jar sidin. Tejuramba, kena tahi lancung, alhamdulillah, jar sidin. Kenapa? Untung kada banyak. Ya Allah, surganya hati urang itu. Surganya hati urang itu. Tahangkup, tajarungkup, iya tu baalhamdulillah. Apalagi nikmat nang itu jinya baalhamdulillah. Dan ni muha-muha nang hadir ni nah, bapang diubah jadi muha senyum. Ini, ya Allah, kucing aja kena aja kucing. Kada wani baparak lawan pian. Ya Allah. Sekali pang suah malacung 5 meter disipak sidin. Jadi kucing urangnya peingatan. Kada wani nda ja kucing nang ini panyangitan mana. Untung ada tukang urut. Nang maurutakan kucing nih. Ya Allah, kita kada kawa menyangka dan kada kawa mengira, tapi dengan husnudzan kita paling kada bisa betul dalam menyelesaikan masalah. Seorang murid kala dibari pecahan dapur oleh sang guru, kala dia minta izin mau musafir, mau berjalan jauh pergi sementara, hanya dititip apa? Dititip pecahan dapur. Padahal utak si murid jaka duit. Jaka nang bekal apakah sagan murid nih tulak bejalan jauh, si murid kada tahu ternyata pecahan dapur lebih berharga dari duit dan makanan. Di tengah jalan anjing mahaga. Bukah sudah ke situ kemari, ingat lawan pecahan dapur di kantong barian guru, tawakakan kena kepalanya, siup anjing, selamat inya. Sampai di saat itu inya berkata, "Untung ada pecahan dapur." Saat dia menerima pecahan dapur, dia belum mengerti, bahkan menggerunum, "Apa ini? Ini apa? Sagan nangapa?" Tapi ternyata Allah Maha Tahu. Kisah ini Tuan Guru Maha Tahu. Pecahan dapur lebih berharga daripada, nah, Tuhan meolah kita misal muha kada bungas, bagus. Nang kada bungas ja sombong. Aku ni bingung jua pang jar. Mengaku aja pang muhaku hirang bungas kada, cuma kenapa kah lalakian katuju banar lawan aku jar. Uma sombongnya. Jadi jar Tuhan, han, salahkah unda maulah inya kada bungas? Kada bungas ja kaini nakalnya. Apalagi bungas. Nah, mudah-mudahan anugerah yang Allah berikan kadang-kadang kita kada mengerti, kecil, tapi ternyata nilainya gonol menurut Allah buat kita. Mudah-mudahan kita selalu baca alhamdulillah. Mudah-mudahan selalu kita bersyukur kepada Allah. Sifat salbiyah yang pertama, qidam, artinya kada baawal, maka baawal itu kada layak, maka ditiadaakan lalu kada baawal. Jadi lima buting sifat salbiyah, pertama qidam. Jadi sambil maulang-ulang sifat 20 supaya kena pian paham 50 biji. Bila 50 biji ni paham, mati bila Mungkar Nakir batakun, pasti batakun 50 tu kaitu aja. Nah, minta ampun, minta ridha atas nama panitia haul di kubah Tuan Guru Haji Sabran Kacil, ujar minta sampaiakan.